Yeshiva World. Ohino avinu ohino eno aleinu maaseh edeinu kanna aleinu maaseh edeinu kunaneinu baruch ata adonai אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו ונשמתנו ונשואנו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה הנרות הלל ואנחנו מדליקים על הניסים ועל הפוכן ועל הגיבורות ועל התשעות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי חנוכה הקדושים ושמורתם בחנוכה הנרות הלל וקודשיהם ואין הדרות שתשתמש בהם אלא הדרותם בלבד כדי להודות לשמך על נסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך מזמור של רחמת הבית דוד ארומך ראיתי דליתני ולא שמחת ואיבי לי ראיין חי שורתי אליך ותרפאים אדוני הייתי אתם שם אפשר חייתני מיד לדיבור תדברו לאדוני חסידה ולא יחזר חשו יראה עוד הכוח יבר שומם להרבה לנבך ולא בוחר הרונדן אני אמרתי בשרבה ואדמות העולם אדוני על האמרת עליך רנעות שפניך הייתי מכאן לך אדוני התורה ולאדוני התחנן בתחל דמי ורדתי לשחת על ידך עפה חיים גדמתך שבאנו להם חונה לי על מה היא עוזר לי בחר ספידי למחור לי תסתכל תעזר לי שמחה מה נסתם לך חבודים לגדום עד הבא אלו חי לעולם עודי